Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aijja onorar muntu kissú hotá hoito mone hoór, ar kissú hotá fúnaito mone hoór. Tóile gar tobiyot honó eto thík nái, onora fottí ek bái ende añár viewer ókkole dua goríba. Onorar age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Te iín hodin Bangladecór hálotor hotá clear gora foredde yíanolla buli onorar muntu hári no fari aá foijjé. Dua goríba. Tóile deri no goríyore onora ekkána gorí agottú añárar Moloi Iliyas sáfe ki hoiyé dé yían ekkána fúno. Moloi Iliyas sáfe hotá hoiyé dé yían añáráttu fottí zon zonottú lagedde yíanolla buli yían fúna foredde. Ar Bangladecór muhajir kemot asé dé ítarattu beci zorurot óiye dé tálla. Acá gorí dé fottí zone fúniba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Emergency all camp reporter group or bái bondú ól, Rohingya social media r hozrat ól. 20 tarík, 5 mac, 2024. Aijjar taríkottún Bormar militarir betondari dalal zará asó, uggúa fua, uggúa juwan mukaimottán no dóriba. Tuáñrare ultimatum diye giyé 10 din. Ei 10 dinor bútore, ortát aijja 20 tarík óile agami 1 tarík foijjonto tuáñra Bormar militarittú zehetu beton hór, tóile tuáñra militarire hoói do, 10 dinor bútore 1000 Mog bagi, 500 Mog bagi mari dahá foribó Rohingyare. Tóile añáráttu buzát aibó de Bormaye Mog bagir loiyóre tole tole át no goré, ze Arkan State dibolla. Noóile añárar gobecónar duara hoódde Bormaye tole tole át gorí felaiyé de Mogore dec di felaibolla. Koucóle Rohingya ókkole buzí no fare fán, decóttu buzí no fare fán, Bormar militari zará asé taráo buzí no fare fán. Kiyá militarir bútore noóile dondo óibo, jong óibo. Borma zará asé ítara ziníc yían buzíle, tóile Min Aung Hlaing or uore saf aibó de ziníc yían. E hotálla te puci dator ham yían gorédde ziníc yían añárar gobecónar duara hoór. Noóile eén ói no fare. Taráttu jet biman asé. Taráttu bombing gorónor biyagin tamat moto sóro saman asé. 1000 Mog bagi zodi 500, 1000, 2000, 4000 Mog bagi zodi 10 dinor bútore mari dahái faijjé de óile, toi Rohingyattu biccác aibó de ze tarár loi Mog bagir loiyóre militarir loi sula foramorco nai bútoijja, Min Aung Hlaing loiyóre sula foramorco nai bútoijja, ziníc yían tohón buzát aibó. Notoba tuáñra zon nojuwan dóriyóre mukaimottú loizor, nojuwan uno hótom gorí felaibó, Bormaye deccáno Mog bagire di felaibó. Tóile añárar amo gel, salo gel, decót asé de uno genocide háibo, eçé asé duwá dhoór dóri de nojuwan zon, uno céc goilló. Tóile añárar ekbare sáf gorí fungu gorí felaibolla gorédde no na. Tuáñra to thiañr gunda loiyóre añdó giyós goi zon Bormar dalal ehón baáir óiyos. Akol to sair anar nái, hoóidde indor. Akol to sair anar nái, hoóidde hotá indor. E saidottu beça Hawar bil foijjonto, Feram foijjonto agiyé Mog bagi. O saidottu Busidong agiyé, zaga yían ar hottór. O saidottun Taikka foijjonto, íntino aste gorí tará ehón maribó de dahá zar. Tóile zaga yían automatic surrender gorí felaibó de buzá za. Ínti hámla no goré Bormar militariye. Háli nojuwan loi zeli ze beggún dhali dibi de. Tóile untú deccáno di felaile, añárar nojuwan loi hótom gorí felaile, añárar amo gel, salo gel. Tuáñrare aijja 20 taríkottún agami 10 din foijjonto cómoi di giyé Bormar militarir loiyóre, tuáñra zehetu dalal hozrat ól asós, muthá onkor thiañ hoóddo, tuáñra Bormare hoó na bóle zati ar biccác no gorér, añára manúic aintó sailam thík asé, foramorco goijjílam, hagos goijjílam thík asé, wada dilam thík asé, manúicor bútore biccác no aiyér, biccác aibolla ham ekkán zatiye hoór yían ki, tuáñra eçé Mog bagi mari daháito hoór, uottú bombing gorí. Mog bagi zetodin foijjonto no mare, 5000, 1000, 500, etodin foijjonto uggúa manúic mukaim kemfottán no dóribo, hóbordar. Zodi dóijjos dóile, añára zatire order di felaiyum, zun fua dóri ni bair óiyos. Somosto Rohingya doloboddo ói, dó suri laçi ói, zun fua dóri ni bair óiyos, tuáñrare sáf gorí fitse hótom gorí felaibolla zatire order di felaiyum. Hóbordar, tuáñrare first to last warning. Tuáñrare tarík dóri gúcona gorí diya giyé. Hóbordar. Ar no dóribi. Tuáñra dóribi. Baijja loi zaibolla order diyum tuáñrare. Hoótte Rohingya zun mukaimot asé, un cúdu eéne loi zaibi de noó. Baijja baijja kiyai kiyai loi zaibolla order di felaiyum. Hoótte 10 dinor bútore Mog bagi mari daháito hoó beça. Tóile Mog bagire hámla no gorér. Uottú no marer. Zuddó goré fán gorí asté gorí ere cantonment diya zagói. E saidottú Busidong foijjonto aigiyói, e saidottú ki nam zani tuáñr Feramfuru foijjonto aigiyói, o saidottú Ekkaf sait óiye, ziyán asé sait iyan dóri felaiyé, tóile zaga iyan tó fura Mog bagir kontrolot ai zaibói. Buzó no zafan, sádinotó fafan, engorí rasta asté decán di felar, nojuwan une turá loi ziyóre dhali dórgoi. Mani toin no fare beça. Ei buzór hotá iyan, añí hoiddé hotá iyan mana foribó tuáñrattún. Noóile azibon zatiye tuáñrare durai durai kusto tura tura goribo, ARSO terrorist sontrasi, kutta kuñirol. Hóbordar, hóbordar, batfari no goribi ere zatir muntu. Hoiddé hotá iyan mana foribó, noóile añára zatire order di felaiyum. Tuáñrar hotá no dóribo, añárar hotá dóribo, incállah. Kiyá? Añára honikiyóttun bara foicá loi besa zai de manúic no, sóhi manar uore zatilla baf. Hóbordar ARSO wala, añára sóhi manar uore zatilla bafi de ere. Ar fua dóri ni zun baire giyós, zun guruf baire giyós, uggúa fua no dóribo, uggúa nojuwan no dóribo. 10 dinor bútore ei terrorist kutta Mog bagire, kutta Buddhist gormene mariyóre dahái de hoó, toi Ruáingattú biccác aibó. Yar age uggúa fua eçe no nibi. Zodi loi giyós, añára ezazot dite deri no goijjum zatire. Ette tuáñrare tura tura gorí felaibó añára fua. Mari loi zabi, baijja loi zabi, dhakka loi zabi, añára uddúa sohozugita goijjum, beggún dhakka fargara diyum. Hotúnot Mog bagi mariyóre dahá foribó. Uggúa Mog bagi marottú dahá no zar. Aste gorí ere kentenmino, aste gorí tucthai duwá gú fura kentenmino di fela. Aste gorí ekka fisé ai zagói. Aite aite fura Arkaniya di felaiyé. Mondur saidottú ekkana gorí baki asé. Busidongor saidottú mone hoó diyan ekkán kentenmen baki asé holla. Eddur. Tóile Arkan to Mog bagittú gilló óiye. Inti nojuwan loi zaiyum, hoçé loi zor? Hoó, un loi zai, trenin di, ostro sostro loiyóre tuáñra honó uggúa tonzimor andare gorí felai fatti. Ó Sudanir fua, toóu gom óito. Yían tó no faribi de dahá za. Mog bagir e saidottú di felaile mottor zaga selendar gorí nojuwan un hái felaibó. Átiyar ó gel, am ó gel, salo ó gel, dec ó gel. Ó Sudanir fuain, age Mog bagi maitto hoó. 1000, 5000, 2000 bumping gorí gorí. Toi añára buziyum de ói, Ruáingar loi, Ruáingar du háder de noó. Waki ítara Arkaniyat Bormar matá hát rakíbo de ói, Ruáingar ador goródde ói, añára en buziyum. Noóile dalal Sudanir fuain zun muta muta thiañr bundale besa giyós, tuáñra gusto zatiye tura tura gorí zai háibo Sudanir fuain, hóbordar. Cúkuriya báiyain, onora to añárar Moloi Iliyas sáfor hotá hodin fúinno ya, aññí yó fúinni. Hotá iín hazor laiggé de tolla, aziya onorar muntu aññí yó fúnilam, onorallá anilam. Yar baade zaiyóre ítara de honó ki no goríbo, thiañ háiye de íba honódin zaya gorí no faribó. Akérator mazé kessú ocóhai mozolumoré hói hóti goríbo deri, gorí faribó deri, yián faribó deri, anile no faribó. Ehón ki gorá za? Añárattú Bangladecór muhájir kemfor mazé ehón zibá niki plan cúru goijjó, maramari cúru goijjó, ibá bonno goijjó. Ibá bonno goijjó. Añárattú larái ehón Bangladecór muhájir kemfor mazé gorá foredde. Larái añára zodi Bangladecór muhájir kemfor mazé no gorídde zodi óile, añárar uore endilla zulum yián solat táibo. Kenná kenná solat táibo. Kiyólla? Añárálla nái, no sát nái Bangladecór hókumot, no Bangladecór dhaktor. Ehón onorá só, zedún manúic niki 20 tarík, 21 tarík, iínor mazé gáiyali gorí félaiyé, Mog bagir fuaindé, Bormar hókumotor fuaindé, ziíne niki gorí félaiyé, ARSA-r gundha candha ókkole, óre óspitalor mazé giyé de, óspitalor mazé sikiccá kiyólla no goródde? Aññí Bangladecór muhájir kemfor mazé ziín niki dhaktor ókkol Ruáingar gulami gorór, Ruáingar gulam ókkol asó. Tuáñrare baár decór beton hoódde, tuáñra Ruáingar gulami goríyore hoódde. Tuáñrare sún sún thiañ dedde no, sún sún beton dedde no. Ruáingaye ziyán hoó, eén gorá foribó. Ruáingaye zodi rasta rasta gu félaito hoilé gu féla foribó tuáñrattún. Tuáñra Rohingyar gulami goródde. Keéne de tuáñra dhakthor ókkole sikiccá kiyólla nogoródde? Oke, tuáñra sikiccá nogorór. Ziín niki tuáñra dhakthori fonná noforíyoré dhakthori kúalor Rohingyar muntu. Rohingyar keémor mazé sori goríyoré dhakthori kúalor. Tuáñrare aññí ekkán hotá hoói diyum. Tuáñra ze thaimor mazé MBBS fas goijjó, e thaimor mazé Bangladecór mazé, Bangladec báte céc. Bangladecór mazé tuáñrar ekkán sori nái de. Adá fiçi zou gañçi háiyo de manúic. Aziya Rohingyar keémot tuáñra Rohingyar gulami gorí, ekkána gorí foicá horí, thonthon-monthon doromoro óiyo bar, sáf kór gaa di faror bar, saár duanor mazé boói faror bar, foñçir mazé karón aigiyói de né, batti zoler de né, batti zolaibóu. Rohingya koum ettór nasóttu nái, uñciyar táikko. Aññí tuáñrare aziya kiliyar gorí dim beggún. Yar baade zaiyóre Bangladecór ehón bortomanor focacon, tuáñra yó de Rohingyar gulami goródde, tuáñra baccái goródde no. Rohingyare soñi goríbolla tuáñra beton hoódde. Tuáñra soñi goríba de eçé, abar ar hodún munafek ókkol, Yuhúdi Nosára ókkol loi miliyóre Rohingya koumoré mari felódde keéne de? Tuáñra hoói no faró falla. Ekkán gór tákile yíanor mazé manúic táke, ekkán zool tákile yíanor mazé uggúa bak táke. Buijjó né? Bangladecór hókumotoré hoóidde. Ki hoóidde? Zool tákile bak táke. Yá yó Rohingya zehón asé, Rohingyar bútore yó ódode manúic índilla manúic asé. Tuáñrar matár mazé kút mari fare de índilla manúic asé. Tuáñra ei Mog bagir sát loiyóre, Mog bagi só, Bangladecór hókumotor focacon só, mane, ziín niki Rohingyar keémor mazé gulami gorór dhakthor ókkol, mane, tuáñra beggúnoré gañtiyóre, beggúnottú sóra gañtiyóre, fúañti lesot dóriyóre, ICJ t uthá foribó jenosaidor mamala loi. Tuáñrattú yián ekkán mone rakíba. Tuáñralla añára mamala goijjúm. Tuáñralla ziín niki Rohingyar keémor mazé Rohingyar gulami goródde manúic asó, focacon, dhakthor, iín uddúa, RSO só, iín beggúnolla añára mamala goijjúm. Tuáñra eén no tháijjo de, tuáñra añáráre zulúm goríyoré mari féli, tuáñra arí faribá, eén no tháijjo. Óine? Mogor ekkán hotá mone rakí diba. Tuáñráre ze thaimor mazé Bangladecór muhájir keémot anér, tuáñráre ki hoói ainné? Ei mozolúm ocóhai iínoré onorá sefti diyóre rakó. Iínoré Arkanor zobinor mazé zulúm gorér, jenosaid gorér. Eén hoiyóre ainné de. Céfazottónolla. Tuáñra aziya iín céfazottón nogoríyoré Bangladecór mazé Rohingyar namor, Bormaiya nam accíl de, Bormaiya namor, óine? Hodún hodún manúicoré thiañ di diyóre nesiniti diyó, ID kard diyó. Iínoré abar Rohingya koumoré zulúm goríbolla tuáñra cúzuk gorí diyó, tuáñra ítarattú thiañ háiyoré. Tuáñra oboidó sorkar noó néki? Fura duniyai zane de oboidó sorkar. Toi tuáñra thiañ háiyoré ze manúiccúnoré oboidó nesiniti diyó, oboidó bank balance banai diyó, oboidó zaga zobin diyó, oboidó atiyar fottor diyó, Bangladecór mazé gundha candha, íin añára kiyólla diyó de añára hoi fari. Bangladecót ódode duwá dol asé. Uggúa BNP, uggúa Awami Lig. Awami Lige dol ibá, zibá néki Rohingyar namor cóntaras ókkol asé, ítararé hátiyar fottor diyóre, thiañ foicá diyóre, zaga zobin diyóre, hátiyar beggún diyóre raikké de kiyólla, úde BNP re hámla goríbolla. Íin añára zani, añára sóge dekkí. Ei íinoré ódode Rohingyare zulum gorabodde, tuáñra jenosaid gorabodde, íin añára dekír. Tuáñra óile jinosaid ibá bondó goró, zodi insaniyot tákile, ar nóile tuáñralla hondila mamla óibo de, hondila mamla goríbo de, Ruáingga koumor bútore age, agor endila bekuf manúic nái. Age ziín niki bekuf refuji hodin óil, é refuji noó iín. Iín Arkanottún jinosaid hádde, jinosaid gorédde, endila manúic izorot goijjé dé, uba refuji óiye dé, oçé fet salai nofaredde, ham gorí nofarer, hái nofarer, loi nofarer, uáicca táker, eén hoiyóre Bangladecót mazé sára loiyóre honobaitta soledde. Ítara honó decór kiyal nogoríbo. Ehón ziín giyé íinor hotá hoóidde, íinoré mone hoilé tuáñra, agor gínoré mone hoilé tuáñra kesamori di rañdí hái felogói. Añárar bicói nái. Aññí onoráre yián barbar gorí hoóidde, Ruáingga koumor keémor mazé éçe tuáñra ziíne niki sasori gorór, hók alali, Allar naras óde endilla zodi ham goródde zodi óile, Ruáingga koumor nozorottú ari nofaribá. Tuáñralla Ruáingga koume mamla gorí rakíbo. E Ruáingga koum zodi e fúrai félaiyé diyó, ezzon tákile dua, tuáñrar name mamla loiyóre badi boni ICJ kuthor mazé tíaibo. Beggúnor dai daittó e ezzone óile badi boniyóre tuáñra fottí ekzonolla mamla gorí tíaibo. Yián hotá yián mone rakí diyó. Kiyólla goródde Ruáingga koumoré engorí? Yá ehón tuáñra zodi oboido sorkar noóile, tuáñrar yián nesiniti dec, tuáñrar yián azadi dec, tuáñrar decor mazé bagi góliyoré Kutufalong kemor mazé ehóno duanor mazé asé, RSO-r fúañti. Sontaras hókumot ókkol, tuáñra ódde sontaras gólaiyóre decor mazé, mane, deccán borbad goródde. Tuáñra, añára nozaní buli tháizo né, ehón uddú asé Kutufalongor mazé Mog bagi, Mog bagir fúañti RSO-r fuain boiçá, Camp 5-or mazé Mog bagi boiçá, Mog bagir fúañti RSO-r fuain asé, kemor mazé zedún báiyain ókkol asó. Onorá cek di, fisóttu tarár bekor mazé taráre siníba. Manúic íinoré só, ítarar dháke boicé de íin só, kiliyar goró, kiliyar, kiliyar, eçe ze bazá de, taréyo kiliyar. Ehón endilla solibó de, honó mani nái eçe. Honó kessú báfa noforibó. Hotá buzí faijjó né? Ehón koumor hálot endilla óigiyoi. Maron. Toi mariyum. Tóiyore añárattú fusár loibó gái. Tuáñra eéngoríyore manúic kiyólla maror? Kiyólla mari sogóma ki diyós? Maincé hoódde lekédde iín tor sogór mazé ki diyós néki? Baade hoibá de. Sogóma oñl di di hotá yían dahái diba. Iínolla, iínolla, iínolla mari féli diya. Manúic iín mari féla forer. Añáráre dóngco gorí féler. Baiththá torika. Te endilla gorí buzái diba. Yar baade zaiyóre añáráttun zodi sóiyi gorí Bangladecór muhájir kemor mazé añárár hók loiyóre Bangladecóttun zaibolla óile, añára Bangladecór baáre zaiyóre, muhájir kemor baáre zaiyóre, honó uggúa geramir loi, estániyo maincór loiyóre honókkan biyadofi añára nogoríyum. Kiyólla? Estániyo maincé ziín néki estániyo manúic asé e decór, íine añára onoráre zulúm nógoré, zulúm nogorér. Añáráre zentú farentu modot gorédde asé dé estániyo maincé. Úde ziín néki dhakthori noforí dhakthori sóori hár, iínoré ní focácon ókkol, iínoré loiyóre kélaiba de, ar kessúre loiyóre no, ar kiyóre no, úde e ziníc ína. Háito no fade, ítara háito fattó, Ruáingga koumor sóori gorí, ehón fóñçi uore uçí giyói. Age to fóñçi nise accíl. Beçiyainde dinor mazé duibar duibar magito telak. Hábai no faille, ítara ham goros gorí no fare. Ehón zehón ekkána fonná foráiye maa bafe, zehón Ruáingga koumor hálot zehón hóraf óiyore Bangladecór zobinot zehón aiccé, tará sóori faiyé. Duniyair kuna kunattún Ruáinggare modot zehón goijjé, baade éçe dhaktor diyé, mastor diyé, focácon diyé, éngorí zehón diyé, beggúne sóori faiyé. 4,000 thiañ, 5,000 thiañ beton accíl dé éçe, 50,000 thiañ, 60,000 thiañ beton. Uggúa dhaktoror. Ehón fóñçi ki óigiyoi? Fóñçi ebbór uore uçí giyói. Mane, éndilla yíanolla bóli, ítarattú fóñçi zehón uore uçí giyói, ítarare fóñçi nise ódode lamaité mone hoilé, añárar muhájer ókkol zedún asó, edúnor bútore zedúne niki lekí fori zano, edúne ze zagar mazé siriccá no soler, siriccá no gorér, e hospitalor lombor, yían hoçiyar hospital, hon zagar hospital, yían edres lekí baade cúndor gorí mari do, tuli do. Siyasote ekkán. Baade zehón tuli diba, ekkán, duiyán, endilla 100 foijjonto tuli do. Añára de manúic beci, tuli do. Baade ítara sogóma foitte, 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 foitte zehón 800 ói zaiboi, no, inoma ki óiye de óibo. Eén hoiyóre baade dóribo de. Añárattú, añárar iín ekkán duiyán loi no dóribo. Añárattú hámaka cót cót mara foribó, cót cót. Etólla hoidé mor báiyain ókkol, mor bóinain ókkol, fottí ekzone lekí fori faro de ítara, fottí ekzone goriba bóli acá gorir. Ar lekí fori zani, ude TikTok or mazé video banaile no óibo, ude Face or mazé tuáñrar de añár kahini hoile no óibo, iín hoile no óibo, onoráre hoóidde, yián goró, yiánor mazé fura koume cánti faibo, onorá yó cánti faiba. Onoráro ekkán bála ekkán taarif neeli aibó. Acá gorí de fottí ekzone buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share.